Сывлӑх сунатӑп. Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Ӗнер Хусан хули Пӗтӗм тӗнчери студентсен ҫуллахи универсиадипе сывпуллашрӗ. Унта Раҫҫей командин чысне ҫичӗ чӑваш спортсменӗ тивӗҫлипе хӳтӗлерӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев универсиадӑна хутшӑннӑ маттурсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен ятне ҫӳлте тытса пынӑшӑн ӑш-пиллӗн тав турӗ. Хусанта универсиадӑна пӗтӗмпе 27 спорт тӗсне кӗртнӗ пулнӑ. Пурӗ 351 медаль комплектне выляттарнӑ. Кӳршӗсем патне 162 ҫӗршывран спортсменсем килнӗ. Раҫҫей командинче 663 ҫын пулнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ пирӗн ентешсем. Патӑрьел пики Ирина Юманова сывӑ пурнӑҫ йӗркипе мӗн пӗчӗкренех туслӑ. Хӑвӑрт утакансен спортне ӑна ашшӗ явӑҫтарнӑ. Чӑваш пики универсиадӑна Европа кубокӗ хыҫҫӑн тӳрех хатӗрленме тытӑннӑ. Май уйӑхӗнчен пуҫласа ӑмӑртусем тытӑничченех пӗр канмасӑр ир те каҫ хатӗрленнӗ. Паллах, хӗр тӑрӑшни харама кайман. Универсиадӑра вӑл хӑй тӗллӗн 20 ҫухрӑм утса кӗмӗл, командӑпа пӗрле ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Малтанласах пуҫласа ҫак универсиадӑна, ҫак соревнование эпӗ медальсӗр таврӑнмалла мар тесе хама сӑмах панӑ. Тар тӑкса тенӗ пек тӑрӑшнӑ пӗтӗм вӑй хурса. Универсиадӑра мана пӗрремӗшле каласассӑн маншӑн балет тума килнӗ тӑвансем, юлташсем, хам ума лартнӑ тӗллев, медаль илме лартнӑ тӗллев пулӑшрӗ мана. Хамӑн ҫӗнтерӗве эпӗ хамӑн аттене халалланӑ. Маншӑн вӑл чи ҫывӑх ҫын, яланах пӗтӗм унччен пуҫласа, малтан пуҫласа мӗн пӗчӗкрен пӗтӗм соревнованисенче манпа ҫумӑн пулнӑ вӑл. Июлӗн 14-мӗшӗнче кӗрешӳ кавирӗ ҫине Шупашкар хӗрӗ Екатерина Краснова тухнӑ. Кунта вӑл 51 килограмм виҫев категоринче тупӑшса виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Самый сладкий йывӑрри как раз Таня Богатюкпа пулса вот буквально 30 секундра Катя выляса яратчӗ, и вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл вӑй пӗтӗм вӑйне пуҫтарса вот выляса илчӗ ӑна. Ку бронза пирӗн ӗнтӗ ылтӑн пек, но халь Катя чемпионат мира патне хатӗрленет, и унта, наверное, эпир ӑна все равно монголкӑла выляса илме тӑрӑшатпӑр. Пурӗ пӗтӗмпе чӑваш спортсменӗсем тӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе вӗсен тренерӗсене паян Михаил Игнатьев преми илмелли сертификатсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗсемпе экологи министерстви ҫӗнӗ инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме хатӗрленет. Вӑл пулӑшнипе чӑваш вӑрманне ҫӗклемелле. Паян проекта ятарлӑ координаци канашӗнче пӑхса тухса ҫирӗплетрӗҫ. Унта министрсем, предпринимательсем, вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗршывӗн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне вӑрман йышӑнать. Йывӑҫсем пирӗн тӑрӑхра вӑтамран 39 ҫул ҫеҫ ӳсеҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк панӑ пурлӑх нумай та мар пулин те, ӑна пӑхса тӑма укҫи-тенки те, тимлӗхӗ те кирлӗ. Ҫӗнетме те, экономика енчен тупӑшлӑ пулмашкӑн усӑ курма та пӗлмелле ӑна. Ҫуллахи вӑхӑтра вара пушартан та сыхӑ тӑмалла, техникине те туянмалла. Ҫутҫанталӑк министерстви ку енчен пӑшӑрханмасть. Виҫӗ ҫул каяраххипе танлаштарсан профилактика ӗҫӗсем ирттернӗрен, ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курнӑран юлашки икӗ ҫулта пӗр пушар та Чӑваш Енре тухман. Пӗрремӗш вопросӗ – пушартан сыхланасси. Иккӗмӗш вопрос – Чӑваш Республикинче инвестиционный проект реализовать тӑвасси. Паянхи куна пушартан сыхласа питӗ пысӑк ӗҫ тӑватпӑр хамӑр республикӑра. Тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш класс пожарной опасности чухне эпир авиапатрульлени проводить тӑватпӑр. Вот сӑмахран, 11-мӗш, 12-мӗш ҫулсенче пирӗн республикӑна 100 миллионлӑх ҫӗнӗ пушар техники килчӗ. Анчах пӗтӗм йывӑрлӑх патшалӑх ҫине тиенет, палӑртаҫҫӗ пуҫлӑхсем. Арендӑна парсан хуҫисем вӑрмана тӗллевпе усӑ курманни, ӑна пула ҫут ҫанталӑк та, экономика та шар курни тата ытти те. Пӗтӗм вӑрман фондӗнчен те 2 проценчӗ ҫеҫ предпринимательсен аллинче. Ӗҫлӗ ҫынсем ҫакна арендӑна илме документсене ытла вӑрах вӑхӑт хушши тӗрӗсленипе ҫапла пулса тухать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑрман тирпейлесе продукци кӑларасси те аталанаймасть. Ыйтӑва ҫулсеренех ҫӗклеҫҫӗ. Анчах пӗр-пӗрин хушшинче паянхи кун та ӑнланулӑх ҫук. ҫук. Халӗ ав тинех пӗр сӗтел тавра ларса ҫак ҫитменлӗхрен хӑтӑлма пикенчӗҫ. Ҫавна май тӗрлӗ инвестици проекчӗсене хута яма та хӑтланса пӑхма шутлаҫҫӗ. Пурте йӗркеллӗ пулсан ҫав проектсем вӑрман касса ӑна тирпейлессине те аталантарса яма пулӑшмалла, ҫӗнӗ 620 ӗҫ вырӑнӗ те туса хумалла. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсемпе вӗсен ҫывӑхӗнчи ҫулсене мӗнле юсанине ҫитсе тӗрӗслерӗ. Пур ҫӗрте те ӗҫ вӗрет. Шупашкар хулинчи 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнче 32-мӗш ҫурт умӗнче строительсем ир-ирех ӗҫе пуҫӑннӑ. Тавралӑх хӑватлӑ техника шавӗпе тулнӑ. Ванса тӗпреннӗ ҫула асфальт сарса тикӗслеҫҫӗ, кивӗ бордюрсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. Подъезд умӗнчи картлашкасем хӑрушла юхӑннӑ, вӗсен айӗнчен арматура тухса тӑрать. Михаил Игнатьев ҫурт-йӗр тытакан компание юсав ӗҫӗсене вӑраха ямасӑр вӗҫлемешкӗн ыйтрӗ. Ӗҫ тума хыснаран 450 000 тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫав шутра республикӑн ҫул-йӗр фондӗнчен 360 пин, муниципалитет бюджетӗнчен 90 пин ытла тенкӗ укҫа куҫарнӑ. Кадыков урамӗнче 11-мӗш ҫурт умне те тирпей-илем кӳни курӑнать. Кунта 1400 тӑваткал метр йышӑнакан лаптӑк ҫинче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫавна валли 1 миллион та 200 пин тенкӗ ытла укҫа тӑкакланӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫуртсен картишӗсемпе вӗсен ҫывӑхӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртмешкӗн 60 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Мӗнпур юсав ӗҫӗсене август уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ. Хула ҫыннисем пурнӑҫланӑ ӗҫ пахалӑхӗпе кӑмӑллӑ. Республика Пуҫлӑхӗ кунта пурӑнакансемпе тӗл пулса сӑмахларӗ. Лайӑххипе пӗрлех ҫитменлӗхсем ҫинчен те калаҫрӗҫ. Пурӑнакансем тӑрӑшсан, хуҫасем пулӑшсан питӗ кӑмӑллӑ пурӑнма. Ҫурт картишӗсенче ҫӑмӑл автомашинӑсем нумайланса кайрӗҫ. Ҫавӑнпа ача кӳми тӗртсе ҫӳрекенсене тата сусӑр ҫынсене ҫӳреме вара пушшех йывӑр. Парковка лартма ача-пӑчасемпе тухма май ҫук ҫул ҫине, ҫапса вӗлерсе кайӗҫ. Хамӑр та иртсе каймастпӑр уж. Невозможно. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенче 221 парковка тумашкӑн муниципалитет бюджетӗнчен 10 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Алексей Ладыков шучӗпе, ку, паллах, ҫителӗксӗр. Республика Пуҫлӑхӗ ҫуртсен умӗнчи лаптӑксене ҫамрӑксем валли спорт инвентарӗ вырнаҫтарма тытӑннишӗн мухтарӗ. Ҫакна пурнӑҫламашкӑн хула бюджетӗнчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ халӑх та ҫак юсав ӗҫӗсене хутшӑнсан лайӑхрах пулмалла терӗ. Клумбӑсенче чечек ӳстерсен картишне тухса кӗме те кӑмӑллӑ. Хамӑр вӑй хурса ӗҫлесен ҫын ӗҫне тен хисеплеме вӗренӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Тӑван чӗлхене йӑла-йӗркене упрама вӗрентекен чӑвашлӑх тӳпинчи хӗрарӑм пӗлтерӗшне, вырӑнне хакне сумне ҫӗклекен, унӑн ӗҫ-хӗлне халӑхра саракан ҫынсем чӑннипех те хисепе тивӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗнче шӑпах ҫакнашкал ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсен пӗрремӗш хаҫачӗ кун ҫути курчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ иртнӗ ҫул декабрь уйӑхӗнче йӗркеленчӗ. Унӑн пуҫлӑхӗ пулма Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, чылай социаллӑ проект авторне Нина Дмитриевӑна шанчӗҫ. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен ҫурине кӑсӑклантаракан ыйтусене татса парассипе ҫеҫ лӑпланса ларас темен вӑл. Хӗрарӑмсен пурнӑҫне интереслӗрех, савӑкрах тума тӗллев лартнӑ. Унӑн ӗҫӗсем куҫ умӗнчех. Пирӗн тӗллевсем вӗсем чӑваш хӗрарӑмне тӗнчене кӑларасси, чӑваш хӗрарӑмӗн пӗлтерӗшне, сумне, хакне, хисепне ҫӗклесси, ӑна халӑх умне кӑларса хӑйне те чысласси. Ҫавӑнпа та эпир ҫакна тӑвас тесе кашни уйӑхрах Чӑваш Республикишӗн, чӑвашлӑхшӑн, чӑваш культуришӗн, чӑваш чӗлхишӗн ырӑ ӗҫсем, пысӑк ӗҫсем тунӑ хӗрарӑмсене сцена ҫине кӑларса ҫӗклесе пӗтӗм халӑха кӑтартатпӑр. Пӗтӗм халӑх умӗнче унӑн ырӑ ӗҫӗсене каласа парса ыттисене те ҫав ӗҫпе хавхалантарса чӑвашлӑхшӑн, Чӑваш Республикишӗн, чӗлхишӗн, культуришӗн ӗҫлеме ҫавӑн пекех хавхалантарасшӑн ӗнтӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем пирӗн Марина Карягинӑпа пулса иртрӗҫ, Любовь Федоровӑпа, Раиса Сарпипе, Раиса Еруслановӑпа, Августа Уляндинӑпа. Хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗ тӗрлӗ енлӗ. Ватӑсен кунне, нумай ачаллӑ ҫемьесем валли уяв йӗркелессине, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене чыслассине те ырӑ йӑлана кӗртнӗ. Хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пама вара хаҫат кӑларма шутланӑ. Унӑн тиражӗ 500 экземпляр. Ҫулталӑкра тӑватӑ хут вулакан патне ҫитӗ. Хамӑр хаҫатӑн пӗрремӗш номерне кӑлартӑмӑр ӑна эпир ҫу уйӑхӗн. 18-мӗшӗнчех кӑларса ярас тесе шутланӑччӗ, кӑшт каярах тухрӗ-ха ӗнтӗ. Ҫак хаҫатра эпир хамӑр ӗҫсем ҫинчен, паянччен тунӑ ӗҫсем ҫинчен те пӗтӗмпех ҫырса патӑмӑр. Малашнехи ӗҫсем ӗнтӗ пирӗн халь мӗнле ӗҫсем тӑраҫҫӗ-ха? Акӑ август уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче эпир паллӑ радиоведущине, Чӑваш радион шеф-редакторне, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Ольга Тургая чысласшӑн. Хула кунне халалласа эпир конкурс ирттересшӗн, пултарулӑх конкурсӗ. Хӗрарӑмсем хушшинче пултарулӑх конкурсӗ ячӗ те унӑн хула аталанӑвӗнчи хӗрарӑм вырӑнӗ пӗлтерӗшӗ. Ҫакӑнта вара калавсен, юрӑсем, хӑйсем ҫырнӑ юрӑсем, юрӑ-ташӑ ташлаҫҫӗ пулсассӑн ҫавӑн пеккине те кӑтартма пултараҫҫӗ. Чӑвашлӑх управҫи хастарӗсем халӑха хумхантаракан ыйтусене час-часах Чӑваш Ен наци радио эфирӗнче сӳтсе яваҫҫӗ. Хӑй ҫине пысӑк яваплӑх илнӗ пӗрлешӳ. Малашне ачасене воспитани парас, йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене пулӑшас енӗпе те ӗҫлесшӗн. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ӳнер музейӗнче чӑвашсен вилӗмсӗр художникӗн Алексей Кокелӗн чӗртсе тӑратнӑ ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлнӑ. Чи интересли кунта икӗ енӗпе те ӳкернӗ унӑн виҫӗ картинин малтанхи варианчӗ. Киевран Шупашкара килнӗ реставраторсем Кокелӗн вӑхӑт киветнӗ ӳкерчӗксене чӗртсе тӑратас тесе икӗ эрне тӑрӑшнӑ. Сӑрӑ тӗпренни, хӑш-пӗр вырӑнсем шупкаланни ӑстасемшӗн йывӑрлӑх мар. Вӗсемшӗн вӑл хӑнӑхнӑ япала. Кун йышши ӗҫе Хорватире те, Китайра та, Севастопольте те пурнӑҫланӑ. Картинӑсем ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн пире тепӗр хут хӑйӗн илемӗпе савӑнтармашкӑн пуҫлӗҫ, иртсе кайнӑ кун-ҫулӑмӑра аса илтерӗҫ. Украинӑн наци академийӗн искусство хайлавӗсене реставрацилекен кафедра пуҫлӑхӗшӗн Николай Титов профессоршӑн Чӑваш Ен уйрӑмах асра юлнӑ. Кунта чӑн чӑвашла ӑш пиллӗн кӗтсе илни, опыт пухни уншӑн чи пахи. Профессор ку тӗлпулу юлашки пулмасса шанать. Пирӗн тӑрӑха татах килме ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Раҫҫей Перекет банкӗ каллех потребитель кредичӗсен процент ставкисене чакарасси ҫинчен пӗлтерет. Ҫуркунне пӗрре чакарнӑ хыҫҫӑн халӗ акӑ каллех пӗчӗклетет. Кредит илмелли ҫӗнӗ условисем пирки журналистсене Перекет банкӗн Чӑвашри уйрӑмӗнче иртнӗ пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Ҫуллахи ҫӗнӗ акцие пула потребительсен кредичӗн процент ставки тӳрех 4 пункт пӗчӗкленнӗ. Ҫапла майпа 14% ҫурӑ таранах анса ларнӑ вӑл, каласа парать Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн управляющин ҫумӗ Артем Пищик. Питӗ лайӑх хыпар халӑхшӑн ку. Кунта тӳрех ҫакна палӑртса хӑвармалла. Ҫӑмӑллатнӑ майпа ҫак кредита ӗҫ укҫине Перекет банкӗн картти урлӑ илекенсем тивӗҫмешкӗн пултараҫҫӗ. Банкӑн ытти клиенчӗсемшӗн вара кредит 15% ҫурӑ пулать. Сӑмах май, ставкӑна кашни ҫын валли уйрӑмӑн ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗтӗмпех кредит илекенӗн шанчӑклӑхӗнчен тата тӳлесе татма пултараслӑхӗнчен килет. Ҫавна та каласа хӑвармалла, Раҫҫей Перекет банкӗ комиссишӗн тытса юлассине пуҫӗпех пӑрахӑҫланӑ. Акци пуҫланнӑранпа банкӑн республикӑри мӗнпур 220 уйрӑмӗ ҫӗнӗ режимпа ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫавӑнпа нумай кӗтмелле мар. Банк ӗҫченӗсем икӗ кун хушшинчех сире 3 миллион тенкӗ таран кредит пама пултараҫҫӗ. Управляющи ҫумӗ Артем Пищик ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра потребитель кредичӗсемпе усӑ куракансем йышлансах пыраҫҫӗ. Атӑл Вятка банкӗ ӑна 160 пин 23 миллиард тенкӗлӗх уйӑрнӑ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансене кӑҫалхи ҫур ҫул хушшинче кӑна 18 пин ытла кредит панӑ, 5 миллиард тенкӗлӗх ытла. Раҫҫей Перекет банкӗ тата тепӗр кӑмӑллӑ хыпар пӗлтерет. Унӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗсене Шупашкарти Введени соборне сӑнарланӑ кӗмӗл укҫасем ҫитнӗ. Вӑл 30 грамм туртать. Пӗр-пӗр юбилей е туй валли питӗ лайӑх парне-ҫке-ха ку. Нумай чухне ҫавӑн пек презентсем ламран лама ҫемьери ытти паха япала пекех куҫаҫҫӗ, ӗмӗрлӗхех упранаҫҫӗ. Центробанк Шупашкар сӑнӗллӗ ҫакӑн пек 7000 ҫурӑ кӗмӗл укҫа кӑларнӑ. Пилӗкҫӗрӗшне пирӗн республикӑна ярса панӑ. Игорь Поручиков, Галина Титарчук, Андрей Шоклев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Тепре тӗл пуличчен.